Witam was, restuj mili, z tej strony Zazio, Niklaus. Dzisiaj widzimy się w takim trochę niestandardowym otoczeniu, to znaczy w mojej piwnicy, bo musiałem przesadzić parę kwiatków i akurat stwierdziłem, że przy tej okazji sobie pogadamy, bo nie było już, o, leci fliger jakiś chyba, parę dni żadnego vloga, także szkoda marnować czasu. Szybko przejdę do tematu. Chciałem tutaj nawiązać do tej strasznej tragedii, która miała miejsce w Sri Lance. Stricte używam tutaj słowa strasznej tragedii i one też widnieje w tytule, a nie słowo wprost zamach, bo jest to słowo przez YouTube'a bardzo, że tak powiem, algorytmy YouTube'a są na to słowo bardzo wyczulone i dlatego ten film zostałby gdzieś kompletnie odcięty od możliwości bycia obejrzanym przez większą liczbę ludzi, jakby gdzieś tam w opisach, w tytule, w tagach te hasło się znajdowało. Także takiego określenia użyję. No na pewno wiecie, o co chodzi. Była seria właśnie zamachów przeprowadzona kilka dni temu w Sri Lance na kilka, z tego co się nie mylę, kilka kościołów i kilka hoteli. W zasadzie nie był to jeden zamach właśnie, tylko seria zamachów, w których straciło życie. Na ten moment chyba doliczono się tam przeszło 350 ofiar. No i cóż mogę powiedzieć? Świeć Panie, niech odpoczywają. Straszna rzecz, niewiarygodnie. Ale co mi się nasunęło w związku z tym? W bardzo podobnym czasie byłem na rezurekcji. Byłem na mszy rezurekcyjnej wieczorem. Na pewno wiecie, co to za msza, no ta z obrzędem, spaleniem ognia przed kościołem i tak dalej w kościele w kościele Świętej Trójcy w Bytomiu. I miała tam miejsce taka sytuacja. Wszedłem do kościoła, przyklękłem pomodlić się i zobaczyłem kątem oka gdzieś tam człowieka, którego tak wyglądał bardzo specyficznie i też specyficznie się zachowywał. Ja na to pierwotnie zwróciłem uwagę. Ja bym go określił tak, może to będzie trochę zabawnie brzmiało, ale z wyglądu przypominał mi on takiego typowego magisterka, jakiego mogliśmy widzieć na przykład w niektórych odcinkach serialu Świat według kiepskich. Po prostu był ubrany w taki zbyt długi, rozciągnięty taki cwiter, jak to się mówi, ciemny, jakieś takie workowate spodnie, taki wiadomo, wychudzony, taki długi, wyciągnięty, zarośnięty z brodą, w takich pinglach, długie takie włosy, niezbyt zadbane. No taki powiedzielibyśmy jakiś magisterek. I on gdzieś tam sobie usiadł i nie zwracałem na niego zbytnio uwagi. Kiedy zaczęła się msza, kiedy już tam weszli ministranci z krzyżem, za nimi księża, zaczęła się nastąpiło to poświęcenie ognia. W kościele na początku jest ciemno, potem oświecono światło. Zauważyłem, że ten pan wstał i takim dziwnym, wolnym krokiem gdzieś zmierzył w stronę nawy głównej. I wszedł do tej nawy głównej. Nawa główna to jest ta główna ścieżka pomiędzy rzędami ławek w kościele, która prowadzi prosto do ołtarza i krzyża. I on stanął na początku tej nawy głównej, z tyłu, gdzieś tak metr ode mnie i po prostu stanął na środku nawy głównej. Rozumiecie, ludzie siedzą, a on stoi. I no dziwne zachowanie, ale wiecie, ludzie mają dziwne zachowania. Ale po pewnym czasie zaczął się tak dziwnie rozglądać po ludziach. W ogóle tak jakby wyglądał, jakby nie brał udziału w tej mszy. Gdzieś był w ogóle myślami zupełnie indziej. Ani się nie modlił, ani nie klękał, ani się nie żegnał, tylko po prostu stał. I wiecie, i mi tak gdzieś po prostu w świetle tego wszystkiego, co się dzieje na świecie, w świetle to jeszcze było przed tą tragedią w Sri Lance, ale po na przykład tych tragicznych wydarzeniach w Nowej Zelandii, gdzie ten człowiek wszedł do tego meczetu i pozabijał tyle tych ludzi, mówię, kurde, zacząłem się coś tak, wiecie, stresować. I tym bardziej, że gościu tak stoi, wiecie, mija 10 minut, 15 i patrzę, że on coś miał tak rękaw ściągnięty i tak tutaj trzymał, jakby coś chował, nie? No a wiecie, ja jestem człowiekiem o wielkiej wyobraźni, momentami aż za wielkiej i ja już zacząłem się nakręcać w tym stylu, nie? A jak gościu tam chowa nóż na przykład, nie? Albo jak gościu tam chowa pistolet, a wyglądał, wiecie, zachowywał się i wyglądał na człowieka, który no, jak się ogląda gdzieś filmy i tak dalej, wyglądał na człowieka dziwnego, który nie wiadomo było, co mu przyjdzie do głowy. I po prostu ja już sobie wyobraziłem, że on w pewnym momencie wyciąga pistolet i na przykład zaczyna strzelać do ludzi. Albo rzuca się na kogoś z nożem, nie?
I wiecie, gościu stał, co chwila się tak tylko rozglądając na ludzi i wiecie, ja tak tylko już kątem oka patrzyłem, czy on czasem gdzieś ze spodni tutaj, albo spod tego swetra gdzieś jakiegoś noża, albo pistoleta, albo coś. Wiecie, ja już po pewnym czasie mówię, nie, Mikołaj, uspokój się, takie rzeczy się w Polsce nie dzieją, ale z drugiej strony mówię, w Europie już, wybaczcie, na zachodzie nie takie rzeczy się działy. Nie taka rzecz też się zdarzyła w Nowej Zelandii. Nie byłem też wtedy jeszcze świadomy, że już za chwilę tak straszna rzecz stanie się na przykład na Sri Lance, nie? I po prostu mówię sobie, kurde, no sytuacja taka trochę niebezpieczna, wiecie. I mije naprawdę, rezurekcja, długa msza, trwała 2 godziny 40 minut. Ludzie gdzieś zaczynają się, wiecie, patrzeć na niego, coś szeptać między sobą, no gościu mega dziwnie się zachowuje. Ja już zaczynam się zastanawiać, co w takiej sytuacji w ogóle należy zrobić, gdyby nie daj Boże coś się wydarzyło. Mówię tak, typ stoi ode mnie z 1,5 metra, to ja nawet nie zdążę pod ławkę wskoczyć, jakby miał strzelać czy coś. Ja pierwszy padam. Jakby miał być jakieś strzelane, to ja tu padam na pierwszy ogień, nawet krzyknąć pewnie bym nie zdążył. I teraz wiecie, już człowiek już zaczyna schizować, co robić, nie? Czy jakby zauważył jakąś broń, to nie wiem, obezwładniać, krzyczeć, uciekać, a może, ja już mówię tak, ręce spocone, wiecie, ja już całe ręce spocone mówię, nie wiem, ja nie wytrzymam, jak ten gościu nie usiądzie, nie wyjdzie, albo się coś nie ten, ja po prostu chyba wychodzę, nie, ale mówię zaś tak, wyjdę, a tu się coś stanie, nie, na przykład, nie daj Boże, i mi to potem siądzie na sumienie. Mówię, dobra, nie wiem, no, obserwuję gościa, jakbym coś zauważył serio niepokojącego, to powiem, nie wiem, facetowi, co siedzi obok mnie i kurde, obezwładniamy typa, albo nie wiem, no wiecie, no, to się, jak się słucha, to się wydaje może śmieszne, absurdalne, ale jak ja wtedy byłem w tej sytuacji, no to wczujcie się, że była to naprawdę nietypowa sytuacja, bo to jest duży kościół, w kościele no kilkasetek ludzi, a gościu po prostu zachowuje się mega dziwnie i mega nietypowo. I wiecie, i on tak w końcu tą nawą główną przeszedł kawałek do przodu i nic, bo po prostu tak stał. Tu coś gmerał w tym zawiniętym rękawie, nie? Nie modlił się w ogóle, nie celebrował nic. Ludzie, wiecie, tak się patrzyli na niego po sobie, coś tam szeptali. Ja tak, ręce już całe spocone, mówię, kurde, no po prostu, znaczy jaka jest puenta? No nic się na szczęście nie wydarzyło, msza się skończyła, jak była kolekta, zbieranie po tacy, to ksiądz musiał go w ogóle wymijać takim łukiem, bo on stał tak jak słup, nie ruszał się. No po prostu jakiś człowiek, no nie do końca po prostu obliczalny, w sensie jakiś z jakimś zaburzeniem, no domyślam się, po takim zachowaniu, no ale po prostu było to mega stresujące i wiecie, po prostu no sprawiał wrażenie człowieka, który, wiecie, ja już sobie pomyślałem tak, to jest typ, który wygląda jak ci, którzy na przykład w Stanach wchodzą do szkoły i strzelają do ludzi, nie? Albo robią tego typu podobne akcje, które tam się zdarzają, no jednak częściej niż w Europie, a już na pewno w Polsce, bo jednak u nas do jakichś tego typu incydentów póki co nie dochodzi i oby nigdy nie dochodziło. Daj Boże, żeby nigdzie nie dochodziło, ale no tak jakby u nas szczególnie. I do czego w zasadzie zmierzam? Do tego zmierzam, chciałem, po prostu refleksja moja jest taka, no, że była to najbardziej stresująca rezurekcja, na jakiej byłem. I że po prostu żyjemy w niebezpiecznym świecie, w sensie żyjemy w takim świecie opresji takiej do jakiegoś stopnia, że po prostu jeszcze nie bezpośrednio u nas, może w Polsce, ale na świecie już całym, w Sri Lance, Nowej Zelandii, w Europie Zachodniej, w Stanach Zjednoczonych dzieją się takie rzeczy, że po prostu człowiek przestaje czuć się bezpiecznie. Człowiek przestaje czuć się bezpiecznie, bo właśnie pomimo, że u nas takie rzeczy się nie zdarzają, na całe szczęście, to nie znaczy, że nie ma takiej opcji, żeby się coś takiego u nas nie wydarzyło. Bo wydarzały się już różne incydenty tego typu, zamachy terrorystyczne bardzo niedaleko od nas. No, to nie tylko jest Sri Lanka i Nowa Zelandia, ale różne sytuacje typu w Wielkiej Brytanii też pamiętacie na pewno sytuację, gdzie jakiś bojownik państwa islamskiego na ulicy odciął żołnierzowi głowę, potem sobie paradował w ogóle z maczetą, jeszcze zdążył nawet małego wywiadu udzielić, nie? Także po prostu nigdy ofiary jakichś zamachów tak jakby nie spodziewają się raczej, że nagle staną się właśnie ofiarą zamachu.
I każdemu się wydaje, że tylko wychodzi z domu do kościoła, meczetu, na koncert, do galerii handlowej albo gdzieś i że mu się nic nie staje. No raczej nikt tego nie przewiduje, nie? Także po prostu no takich dożyliśmy niebezpiecznych czasów. I co? No z jednej strony oczywiście nie można ulegać jakiejś takiej panice typu, że dobra, to ja nigdzie nie wychodzę z domu, ani już w ogóle nigdzie nie wyjeżdżam tym bardziej, bo wszędzie może być jakiś zamach, może wybuchnąć bomba, może mnie ktoś zastrzelić, wiecie, pobić, zgwałcić, zmolestować, bo takich przypadków już też było w Europie, na przykład w Niemczech, czy szczególnie tam na północy, w Szwecji. Bardzo dużo jakichś napaści, napastowań na tle seksualnym. Nie można popaść w paranoję, ale z drugiej strony, żyjąc w tym świecie, znając te okoliczności, trzeba być czujnym. Trzeba być czujnym i wydaje mi się, że właśnie zwracać uwagę na takie jednak jakieś sytuacje no nietypowe, bo lepiej, jak to się mówi, dmuchać na zimne. No. I mam nadzieję tylko, kończąc już tak, że po prostu że nigdy nas nie będą sytuacje takie spotykały. No a propos tego, co się wydarzyło na Sri Lance, no nie ma tu tak jakby nie ma tu co dodawać. Mam tylko nadzieję, że po prostu w końcu takie akty przemocy na świecie się skończą. Niestety jednocześnie wiedząc, że to jest tak zwane pobożne myślenie, albo myślenie życzeniowe i na ogół, i na fakty dziejące się na świecie nie ma za bardzo wpływu. No. Ale to tyle. Jaką wy z tego wyciągniecie refleksję, to już zostawiam wam. Taka krótka, trochę przynajmniej do mnie mrożąca krew w żyłach historia, szczególnie w świetle ostatnich właśnie wydarzeń na świecie, historia świąteczna. To tyle. Ja uciekam, trzymajcie się i do następnego.